Den otro informe, director di Aruba Ports Authority no ta kere cu ta un bon idea cu na momento cu e turista baha for di barco y drenta nos portanan di waf, cu nan ta encontra nan mes cu un boshi di persona ta parti flyers y esaki sigur no ta crea un bon ambiente. Actualmente tambe hunto cu polis ta trahando riba e parti aki pa asina e turista sinti nan mes trankil na momento cu e drenta e cayanan di Aruba. Tambe pa dia 1 di maart ta un dia special pa APA. Tin algun punto riba mesa cu ainda ta buscando solucion na nan. E aña aki lo trata di yega na e retonan aki. Hunto cu DTP, Departamento di Transporte Publico, nos ta sinta hunto pa con nos organisa esey cu ora cu turista baha for di barco y ta busca un medio di transporte, cu ta bay ta sin ningun problema. Tambe na momento cu turista sali for di nos porta, net dilanti waf, e no por haya cu hende ta bay molestia mucho hopi pa logra un tour. Y esey hunto cu polis y DTP ta organisando bon y tin un trankilidad bastante grandi awor na porta di waf y esey nos kier sigui mantene. E retonan cu nos tambe tin si pa ta con nos tambe ubica tour e bus na e tour bus na den aña cu ta bin. Manera bo tin e parke nobo traha y tin algun lugar di pa tour bus nan para, pero no tin suficiente espacio pa para nan tour, pero nos tambe hunto cu nan con nos tambe logra den futuro hunto cu nan y tambe DTP y kisas cu DW sinta wa con nos tambe organisa pa ora cu turista sali pafo y no hay un chaos. Nos, locual nos kier pa e turista sinti trankil. Sigur ora cu nos tin un 10 mil of 11, 12 mil turista un solo dia paden, pa e por sinta sinti su mes trankil, sin cu ta sinti su mes menasa door e cantidad di hende of cu hende nan ta ranca aki, ranca aya pa duna un tour. Nos kier pa ora e bin back e barco y ora nan puntra con bay e bisa no, bo esaki ta un dushi lugar pa bay. Aruba Ports Authority mes poco poco lo cuminsa haci investigacion. E situacion no ta malo, pero tampoco no lo por saca miyones nan di un solo tiro. Pero poco poco nos ta bay hinca den aña venidero placanan cu ta bay ta enhance, bay ta e calidad di locual e turista por mira riba nos waf. Si tur cos bay bon, dia 1 di maart, nos por bisa nos ta completamente na Barcadera. Astec ta cabando cu su ultimo parti. Ta mustra cu pa mei februari nan por entrega tur trabou, cu un 5 siman tur cos lo ta cla. Y nan lo cuminsa muda den e periodo ey y pa fin di februari nan lo ta cla y 1 di maart nos por bisa ban completamente. Director di APA ta hopi satisfecho cu tur e proyectonan a cana y ta spera cu na momento cu cuminsa opera completamente na Barcadera, tur cos sigui cana bon. Anto, e proyectonan, ta dos tin, un di APA y un di Astec, e un di APA ta cla, Astec a cuminsa despues y Astec tambe ta kedando cla. Naturalmente, tur proyecto tin su retonan, pero mi no ta duda cu esaki tambe nos lo surpasa y pa dia 1 di maart nos por wak con nos waf nobo na Barcadera tambe den operacion completo. Nos deseo mes tabata pa nos por cuminsa mas prome, pero door di cu fechanan a hala y nos a logra te cu 1 di maart e lo ta start. Y nos ta practicamente den budget y den timing cu nos mes ta hopi contento. Pa ATV Canal G5, ami ta Farah Bukout. Despues cu e trabou caba y e waf di Barcadera cuminsa opera debidamente, Aruba por ta orguyoso cu su waf lo ta amplio y lo trece mas posibilidad pa tur comerciante.